مرحبا بكم في حلقة جديدة من توندونس بلوس. 3 ادريس يوتيل باش نتعرفوا عليهم اليوم. ميزون رابحة في كرتاج سالامبو، بورتومنتو في سيدي داود، et le bon plan تاع اليوم هو The Kitchen في المرسى. هلو لي زامي، مو ريفوالا كالعادة مرام والكاميرا نتاعها تلوج على درسة جديدة. أنا توا في شارع كرتاج سالامبو قدام لو سونتر ديستيتيك سبا حمام أورينتال لا ميزون دو رابحة. يلا نشوفوها. الأدريسة الأولى هي ميزون رابحة كوافور استيتيك، et aussi نلقاو فيه سبا في سيدي داود. Salut tout le monde, salut. Salut Mimi. Alors, par où on commence? Alors, Gigi. On a la coiffure, bien sûr. On a l'espace de l'onglerie. Ici, c'est pour le soin du visage, le soin du corps. D'accord. En fait, on utilise des produits تحفون برشا اللي هو بالhyper précieux. En fait, هذا احنا نخدموا بيه le modelage de visage. D'accord. نحيلك les ondes négatives كان عاد متقلقة ولا أي حاجة. Moi, j'ai jamais dans le négatif, je suis toujours dans le positif. Voilà, donc تبدا أنت ستريسي كل شيء تعمل لك إفي تحفون برشا وتعطيك إكلا حلو برشا في وجهك. هنايا la chambre pour le maquillage تاعها زهرة. D'accord. Voilà. Elle est un peu typique la chambre style arabe. عملها typiquement baroque. Très jolie, ça sent très bon aussi. L'autre chambre, voilà. Ça, c'est la chambre des mariés. Voilà, les princesses, la collection 2016, je me tiens à citer. Ah, c'est joli ça. C'est comme les pierres, avec des pierres Swarovski. Les robes, c'est تخدمهم أنت ولا؟ عندنا طرازة نتاعنا، هي تخدم الأتولي نتاعنا اللي يخدم أنا نعطي بون إيدي. الموديل. أنا مغرومة برشا باللي روب. وهي هيك نقدوا معناها بعد لي زيد نتاعنا نعملوا حاجة حلوة. Très bien, merci beaucoup. Location روب عرايس، coiffure et maquillage، حمام، مساج، gommage. أحسن وأشهر ماركات لي برودوي كوسميتيك تستعملهم جيهان. Ambiance chaleureuse et environnement zen. كيفاش بدات دار رابحة؟ دار رابحة هي en fait ماما مغرومة ياسر لا هوت كوتور وباللي روب وكل شيء، دونك قعدت ديما نتبع فيها. وانا مغرومه بالمكياج دونك قلنا pourquoi pas نعملوا هكا حاجه حلوه. À la base, toi, tu ne fais pas de la création, mais tu as ta touche. عندكم الخياطة والترزية نتاعكم وكل. تختار un modèle يعجبك تولي هو يعملوا لك كيفه، sinon tu. احنا العروسه كي تدخل بالدار رابحه عندها كل شيء. نتلهيو بها بالكدا وتخرج عروسه. حتى كليولاتنا يخرجوا عرايس ديما فرحانين شيخين معناها. هذه لوبجيكتيف تاع دار رابحه، لا ريلاكساسيون لا ديتونت اي سورتو احنا في تونس ستريس برشا وكل شيء، دونك تجي لهوني لازم ترتاح. وهذا مالام سي كادو بور توا. جو دي بيان سي بور توا. ميرسي. سمعتوها ولا؟ Ça c'est mon cadeau, c'est très joli, c'est vraiment ça, c'est très joli. Voilà, donc on va l'essayer. انتو هذوما تعملهم انت؟ اي انا نعملهم. سي سامبا. نمشيو للحمام نتاعنا. لا فهمتوا؟ Très sympa, c'est très cosy. عندنا لا غوماز نتاعنا هي اللي باش تلهي بيك دو ا جوسكا زد. داكور. هي اللي معاك تو ان برانسيس هنايا. هذا شنو هذا منها مي سخونه؟ مي سخون. هو ديجا الديكور سي تيبيكمون تونيزيان ماروكان عملنا ميلونج معناها. داكور. هكا ميلونج. ما خديتش من المغرب شويه؟ خدينا من هكا شوي. داكور اوكي. هذا شامبر سونار ديجا نحس في السخان. سامبا تري بيان. يلا خيتوما مازالتو هونيا. هيا برا نمشيو يسبقوني للدرسه اللي من بعد هاني خالطه. تا وقت حمام. اتوت. Adresse 2, et توا في ثنية المرسى وقلت باش نعمل طلة على بورتامنتو. C'est un magasin qui vend tout ce qui est plantes artificielles, articles de décoration, lustres, abat-jour. Et c'est une occasion pour moi vu que نبدل في الديكور نتاع داري وللعباد المغرومين يحبوا يبدلوا ديكور دارهم ولا الديكور نتاع بيروهم يجيو allez et venez découvrir la caverne d'Ali Baba Portamento. يلا معايا. عاصمة شنو أحوالك؟ عاصمة مدام شنو أحوالك؟ سافا لاباس؟
Alors, شو عندك جديد يعيشك؟ عندنا جديد بون لي بلانت ارتيفيسيال كيما تشوف. D'accord. عندنا هذوك لي لوستر تاع العاده، جبنا بوكو دو مارك جدد. عندنا لا مارك نتاعنا سورشلايت من انجلترا تعرفها. فيها الليلات هذه وهذه Trop sympa ça. Trop sympa. فيها الكريستال هذايا الموديل معناها الكلاسيك. Pas mal classique et le moderne. Et le moderne, les deux. Voilà, ok. exactement. On a la marque Beauvert, c'est une marque américaine. Donc, Stylé. Voilà. فيها معناها des couleurs, فيها rouge, فيها البيج. عندنا زاد la marque danoise Vita. فيها des modèles زاد هكا tendance. Ah, la création. La création. هذه ماخذه لو بروميير بري في الفوار نتاع فرانكفورت. هذه الفوار نتاع فرانكفورت أكبر فوار في العالم نتاع إكليراج وديستروجي. C'est très joli. هذا جديد هذا ما نعرفوش. هذه حلوة برشا. حلوة برشا. هذوما دي بورت بوجي بور ميتر دون لي نيش في الدار. يعني كان عندك كتري كنت حاب تزينهم كذا دونك عندنا هنا لا مارك تونيزيان سوميف اللي هي elle nous offre معناها des interrupteurs même tactiles. Ça c'est l'article, les articles de décoration. Donc je regarde, écoute, c'est sympa. هذايا دونك احنا باش نعطيه لك لو كادو دو بورتامونتو هذايا. سي جينيال. En plus عندك كلايف هكا شقاقة. شقاقة en plus. Des lustres en cristal, des lustres modernes, des fleurs et des plantes artificielles d'un grand réalisme. Des statuettes qui apportent une touche de poésie à votre intérieur. Et plusieurs autres articles. Comment جاتك الفكرة نتاع بورتامنتو؟ En fait, c'est simple. حبيت نبدل لي لوستر نتاع داري. درت تونس كامله، درت نيت سكر، درت بارتو، دونك جي با تروفي لو شوا. دونك مره نحاوس في فوار في دبي، لقيت معناها لا مارك سوشلايت وقتها لا مارك بوفير. جي ديسيدي باش نجيبها من تونس دو سيت مانيير نلقى فوالا نلقى معناها ناخذ دي لوستر داري ونعطي العباد لو شوا اللي هما فماش برشا شوا فينالمون في تونس مالوغوزمون. D'accord, très bien. Et le rapport qualité-prix? لو رابور كاليتي بري فوالا لا حاجه معقوله برشا لور لا مش غاليين برشا معناها دي لوستر تنجم تلقى دي بري من 150 دينار حتى ل 1000 دينار كيلك بيان سور انت والموديل يبدا سوم غالي شويه. لا سافا ديجا الكليودات معناها براتيكمون فرحانين في الاسواق. Très bien, ben objectif. الاوبجيكتيف نتاعي دونك يكون عندي ديما هكا سلعه مزيانه تفرح العباد ويبداو شايخين بها ويبداو هما بيدهم فيديل للبورتامنتو كيما انت بيدك فيديل. ونحب تعملها دوتر بوان دو فونت بورتامنتو. ان شاء الله ان شاء الله تقرب للعباد الكل. ان شاء الله. اوكي بيانتو. Très bien. Merci beaucoup Rief. مرحبا بك. À très bientôt. Et merci pour le dog. Je vais pas l'offrir à aucune célébrité hein. Je me fais 1000 tao. Voilà. Merci. Le bon plan Talium, un tout nouveau coin. 26/2/2016. The Kitchen, c'est un bistrot steakhouse, un concept جديد في تونس pour les amateurs de viande. الحاجة qui est différente في البلان بلان هذايا إنه الشيف نتاع الكوجينة هذايا كان l'élève du grand chef britannique Gordon Ramsay. Qui ne connaît pas Gordon Ramsay de MasterChef. هذا الكل مهم، أما الأهم هي الماكلة. يلا. Le bon plan تاع الجمعة هذيا هو لو بيسترو ستيك هاوس ذا كيتشن في المرسى. D'habitude في Tendance Plus نهزكم دي ادريس اين المستسلم نمشي لهم واين اللي ناكل فيهم. المره هذيا جينا الادريس باش نكتشفوا الماكله نتاعها مع بعضنا. اي سي لا ديكوفيرت فوالا. En attendant جينا شكون باش نكمانديو. عاصمة شنو احوالك؟ سافا محمد علي مبروك. مرحبا بك يعيشك. مبروك. Merci beaucoup. يعيشك ميرسي. Je vous présente notre menu déjà pour avoir une idée. Sympa, le quattro. Trop sympa, j'aime beaucoup. Voilà. محمد علي سامحني. Merci beaucoup. Je vais vous proposer smoothie citron menthe. Miam miam. Ça c'est pour tout ce qui est boisson. Et pour l'entrée, je vais vous proposer un plat que nous seuls on fait. C'est ballerina grillée. Ballerina. Ballerina, c'est italien. Italien ça, d'accord. C'est un camembert frais D'accord. qui est grillé dans une sauce barbecue et assaisonné avec du miel. Du miel. Du miel, Déjà. voilà. Et pour la suite, puisque c'est un steakhouse, donc on va vous faire un plat de T-bone, 600 grammes,
avec légumes C'est pas grillés. énorme, c'est 100 grammes pour moi. C'est à partager pour deux. C'est bien pour D'accord, déguster ok. déjà. Alors, au menu, donc on va commencer par le smoothie, la boisson. Puis Mohamed Ali, le proprio, m'a proposé la ballerine. Et après, ce sera un thé blanc, 600 grammes. Je vais voir est-ce que je vais sortir منه ولا لا. Merci. Magique. Citron menthe. Merci. Bon, نبدأ بالجبن. C'est un fromage grillé, un camembert grillé. Excellent. Vraiment excellent. Je ne peux pas résister à ça. Ça me fout en instrument. Merci chef, hein. C'est très bon. C'est très généreux de votre part. Ça, c'est 600 grammes. Waouh. Magnifique. Merci beaucoup. ما نحبش ناكل نحب ننزل نزين بيه في داري هذايا سي تيلمون بو صح عليا سي طون ادريس سي ديكوفير سي ان فري ديليس سانسيرمون الحاجه اللي جلبتني اكثر اللي سمعت اللي الشيف كان ليليف دو غران شيف بريطانيك Gordon غوردون Ramsay, exactement. Voilà. Tout le concept, tout le bistrot, il est inspiré des steakhouse de Gordon Ramsay. On a repris les mêmes recettes, on les a revisitées à la tunisienne pour s'approcher du goût aussi. Et toutes ces présentations, franchement, c'est inspiré du steakhouse Gordon Ramsay. D'accord. اسمع c'est très tendre كيفاه là. En fait, la viande, après quand on abat la bête, on la laisse 45 jours autorisée. Elle doit cuire dans une chambre froide. C'est pas gelé, hein. Elle est réfrigérée 40 يوم 40 يوم Ah, pour qu'elle soit beaucoup plus tendre, maturisée. d'accord. Et après, comme ça, on la chauffe et c'est super tendre. كيفاش جاتك l'idée نتاع ذا كيتشن وين غاطسه في اللحم The Kitchen. تحكي لي. En fait, moi je suis amateur de bouffe et de gastronomie, j'adore. Donc le chef il m'a donné l'idée. Ma soeur elle a fait la déco, C'est très beau. voilà. Je vous Et félicite. du coup, c'est très, très on bon, a franchement. un côté très familial, C'est ça. très Il y a sobre. toute la famille en fait. C'est pas très grand, mais c'est très soft. À moi de déguster. Je suis gâtée. C'est génial, franchement. The Kitchen. عندكم 10 على 10 من عندي.